Сайдидин Саидгьасанова, шиир «Дидед чӀалаз вафалу хьуй гьар са кас». И дуьнья халкь хьайидалай дерин, чилериз къазанмишнай ирин. Гьар са кӀвалах вун паталди гуьзгуьн, югъ-къандавай сабурлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Бубайрилай бубайралди атанвай, дустар шаддиз, душмандин рикӀ атӀанвай, намус, гъейрат хуьн паталди кьатӀанвай, кабурлу жен, сабурлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Шарвилиди тур гъиле аваз чӀал хвейи, Лезгистанда тарих къадим кӀвал хьайи, агъзур йисара лезгияр яз эл хьайи, къагьриман жен, дурумлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Ярагъиди, Сулеймана, Эмина ишлемишай зегьметдани женгина, гьар гафуни ишигъ гузвай кьвена, мукъуфдив хуьз, къадирлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. ЧӀал амай кьван халкь амукьда дуьньяда, хайи чӀалаз жуван чанни багъиша. Жуван чӀал кваз такьазвайдаз гъаргъиша, лезгияр яз чун халкьлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Им тӀалабун я, гьелбетда, эллерин, дамах иви, нурлу экв я вилерин. Чи такабур винизвал я кьилерин, мадни гужлу, чунгурлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас.